Pini nangliphan jasemet kenangsot alam karjuponji alamthe kelang lo. Non PGR VGR aphan chesonglo, hunger strike pen chesonglo. Labangso chesongdet pen aphi non eviction pu pusitame langdam-etlote chunchedet ason nangnak. Tangte labangso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kethanji mate kepachiniji nangli ahin pen nanglining alam kopilo kethanji, labangso aputhak nangli pilo pu than ik tha. Nelining alam, neli kamathadun alam, pen kaningjedun meme alam abangke lahelo. Eviction laphan loksi PGR VGR alongle eviction nangji pulo. Non abang hala main thing PGR along abang eviction si, mane achitim anta lele ka-evictionji aphan alam neli non karjulong kachini ateng, kamathadun ateng le pute. La pulote ning arong aphan avelang neli ke. Ning arong aphan ke lele pin la. Ke-eviction vek nangji adim kachesong-i vek ta ladak pen lo pusi neli kamathadun. Sita ke non abang ke eviction si pu anta alangtum pupe ha puhaihedet ke puhaihe niyom chot. Lake pupu ta eviction selo puke puhaihedet pu alam aphan chot. Ke-evictionji aphan heloving lang. PGR VGR pu alam loksi nelitum chethanlo, la-an aron amei dolo. Ante non ka-eviction thuji ke, eviction pu hala anta mesenlo. Sita la PGR adim abang eviction si pu abang ke neli ke ning oilaklo. Hala ilitum aphan a-case nangkepido, nangkepida idam hedi. Ladak ke PGR alongle kali. Pu-inte la council kedoprong atum lapen la Karbi Anglong akethe kere atum. Lake PGR alongle binong, latum kedo adim ke. Ladak ke lake PGR alongle binonglo, lake pupe pusi la sorkar la court along ta labangso alam paklangdun vangvedet ma la ho. Neli labangsi karju kangtung, kachini kangtung. Ma koson akeme le na kheno lo ne. Tani rong aso pina pol an bujidundedetlo. Sita neli kamatha ateng pute, hala case kepidam ta netum ke PGR alongle kedo kalidet ke. PGR along aphan netum na ka-evictionji kalidet ke pu alam athe si latum ke thana report kepidamlo hedi, sita case pidamlo. Ante la kali latum ke PGR alongsi kedolo pu alam ke paklangdun dak le hala court along ta chunomdetji ma pusi neli kamatha he. Ta laso alam paklangdun abang avedet apot. Lasi la court atum ta abang ke lapu le pute pulo, sotben aisa bikoklo. Eviction longle pu angdeng nangleroklo ke jo. Lalo, ahi jasemet abang ke ke-evictionji kali abang non kaningje tangthinji pathe thung ong onglo ke neli direct pu-ik daklo. Ilitum aphan si nangplung rong ke non ke ke-evictionji kali. Lapu pulo tangte sorkar kedo atum abangsi kadai poilo. Sorkar atum si ajakong chipevelo. Non itum a-CEM non, a-MP non, ajan non. Emethang along nangkedodun chot atum si itum aphan abangsi nangkephlung ke go back. Itum aphan ke Chinese tangho, jat tangho. Pulote, isi ke phere memelo, isi ke chingnek thu memelo he. Kephlungji kali itum aphan abangsi nangphlung rong ke. Lahai la munthi dam parsik te la leader pu kachikrong atum abang ajat pule pusitame ajat a-leader atum non katherak memelo. Aphere memelo. Rong aso atum ke. Lalo jo. Neli pu amji abang ke he. Nening alam ke. Ning samse dala. Lapen eson alam, nangliphan karjuthuji alamthe ke lapenlo, je Litsong Rongphar atum kachesong aputhak. Alangtum pulo, rat atum aning kehang alinglo pusi pulo. Sitame labangso aputhak tangte nangli ahin pen kopilo kipudunji lapen nangli ning kangsamse labangso aputhak nangli ahin pen doma, labangso aputhak nangli rat aphan than pachiniji ma? Do, neke la Litsong Rongphar ari sangho kadokave atum aphan pangrompet pensi neli pulo. Litsong Rongphar alangli ase kachepaklang rat angno. Labangso kachesong choklo chokche ke rat pensi kethur pen nak apot rat atum aning hang alinglo pu. Neli labang ke alangli kaningje abang ning samsedetlo he. Athe kopilo, rat atum ke thangta chininelo ti. Keledunde saiselo, kachinidunde saiselo. Alangtum aron atang kachini atum jongsi choklo pulote bang kachesong atum, chesong vek atum, choklo pulote lake choklo pusi pudun kokpo. Kechok kechokche ke alanglitum nangchesong linji atum hi chinilo. Lasi rat aphan arjurong pulote, rat pulote lake non neli son bongto ke koi, amonit jo, nahok ta lele seta ning kehang ke ajat ta longlap nangjipo mati jo. Chunlap nangjipo ajoine si lam ithe thatha pu ta kachipidun, chipaklangdunlo. Lake amo vang ma vangve ma, plenglo ma plenglo ma, alanglitum hi chinilo. Alangtum nangkejalin atum. Alanglitum jongsi lapu-an vet kelang don atum, lapu-an vet lang rat atum, chesong nangselang pute, chesong abang ke chesong nangkokpo. Saipo, bangpo aphu ya thithe kai bang ta lokle pu. La lan ma ingtonkok ya kechokche lang. Aphu ta thithe lang pute kai bang ta lokle lang pute, pathi nangpo. Aphu thilot na kai bang lok bang thekdetlo. Ta non ke aphu thithe kai bang ta lokle pu. Non neli puji abang kali. Aphu thi nai kai bang ta lokle det nangjipo abang lo. Neli pudamji abang ke. Lasi lahai abudi asore lapen ko-an la kehelo lang ma, ketebok lang ma, ko-an kangtui lang ma, ko-an kangdai lang ma puke kachichar plot ke alanglitum si kachesonglo apot. Alanglitum abang arjap thip non, chokche tik an, plengple tik an abang ke pu hi neli kar-idun he. Ne ning alam lo lake. Neli kamathadun alam lo.